Zangka, ano, rafai bai da bai kya, doktor. Talang ngka, ngka, tala ngsoka, tala doktor mar rafai bai kya na, tala baholo kazanga bai maza sinai. Omu tayo isasong, table ngka, ishor kaito nungtuba uzungo. Hambai, ishor kaito subra, jisu kaito, nungno sengana subanai, nungno mutunai sengana talanai. Hambai. Gatar jisu kisan. Nungno ham sengana subasane. Oh police kaka, nung sengana mar rohor bilakira hambai. Hamde tebo nung. Sengana nugia siya zaya tangi timia. Nung sengana rufaiga hambai. Hambai. Police kaka, kaham. Kaham kena ketong tadi tu. Rafai bagai. Kazan takote buhuksan norok no miyawa norok no obo phunungmani borok ni kahin na ojaga borok ni mairom bisik tongkho norok no phunungmani poriwa borok ni mairom tiksa tongkho tai shersa moton yang phunu pasi dikisa inka obo no nugoi khoroksa police khlai tongnai bumung sar Ranjit Deborma bini para kangke Bordoman Thakur takarjala bukhakni tabuk present bo police no khai tongkho bo 2000 rang rai rohka ka abo bai khlani sing mairum paiti phaikya gate 150 taka 1600 taka mairum thangka ga 150 taka ke gari bara thangka auto bara bai sing mairum ti phelemani gate bat baki ke borok no rang ri rikha inka ke mairum hinke bab sang tinani video hinke kicha jura norobor puilani video clip no nugi kaham kine soimang khna norok nai toni in video no puilani simi paithak jura norok kaham ke soimanai o kakasani kopala busu jarati birman tabuk khoi tong ha ke busu jarati birman nangoi tong abrang norok puilani simi paithak jura video kaham ke nake buji manai boroni nukhungo borok tongo jotoi khorok tham ha ke borok tinjana tongo boroni nog ni bisingo ke phana samung ha ke buini hugo ha ke hajira rok thangai malia borok belai no birmana klaijak sanani mairum kurui tai borono buisuba khangise borok masa jau abrok belai khina dukhu ha ke kopalni birman naijisi tiprasarok busugerte tabok phana kopalni birman rok kagyako tabok jaga o sini tiprasarok masaya tai manung yangoi belai khina kopalo birman khoitongo boroni kagas khaijanani ha ke kam khainani abotai boroni mungsa lama kurikya buije borona subao abno borok masai tongjao boroni tai aboni sara tai kono mungsa lama kurui je borok borono subanai borno hambai tai hamari rinani abo simino boroni thani tongsiu boroni thani tai mungsa pana kurikya hinge bab sang ang boroni full details ha ke boroni kami tai boroni bumung tai borok bojaga tong borok bahagi tong tai bahagi sa amrono angnarono next video rogo full explain khai sai khana renai nung jori china boroni kopalni birmani kothmarano khana kahangke kahamge bujioi nai khangke nini mokle mukti se kalayano ha ke nini mokle mukti se yorano hinge ang omno kaisana koinai ani khajani marate kijing song tai ani ma phani saman tai ani monai ha ke bai norok jori sino ani o video no nai tong hangke je subanani musungoi tongnai je bokha tongoi je subanani musungoi tongnai norok subanani musung hangke ang screen no number rijak norok ani Google Pay number norok je mansak norok je chuksak norok subai mano nung khoksa khognui ha ke nung 5 taka 10 taka 500 taka 2000 taka je mansak norok subadi chubai man khangke belaki sanai tamni hinge nini khoksa ha ke nini 5 taka ni rang abono boroni bagai belai no kotor hinge khajani marate kising sang boroni kothoma asuboi payakho angte next video rogo boroni details eba khe boroni kamirona ang kahambendrono explain khlai sawi khnarenai hinge bab sang nar jori ke ba ani o channel o kotal phaitongo hingke subscribe khayako hingke please tabna subscribe khayoi ganani bell icon sinoi all press kinadi tamni hingke ang jefur kotal video upload khayo apron jotan se sikang narone arano notification sogaina bagai hinge bab sang ang naron thani kaisana koinai narok o kakasani bagai kahamnai tongo hingke please in video no kaisa like roi tai tiprasarone oro share khai rinani tapokdi tamni hingke nini kaisa share bai te khoroksa bo nugoi wan chugoi tai bokha tongkhang ke borok bo subawi mano hingke bab sang norok je subana musungnai norok kisa subajari tamni hingke borok belai khina sugya ang ani Google Pay ni number
video ni description bo riwi rinai tai video ni screen bo riwi rijak norok kaham ke no nai chubadi hingke bai apsang video tini bai asungna hana hemalai phainai norbai katal update ni bising tui tai norok jotono kaham kurung na tongdi.